Adyan tane pu ing pamagdaun ning Apu, siklaud ta pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Malugud a Ibpa, kagum nang pusu nang Jesus at makianib king sakripisyu ning misa mabilug a yatu. Daraun ku kekayu ing sablang isip ku, amanu, tula at kasakitan anting kapaglarinan king kasalanan, para king pangabilug da ring sablang bininyagan at king pangaligtas ning yatu. Ipagkalub yu king kapamilatan ning pamagkalam nang bie ning Banal a Espiritu at ding panalangin nang Maria, Indu ning Iglesia, ing bie ku kaniting patingapun, isuyu ku kekayu at karing aliwang tau. Daraun ke iting bie para karing kayadwanan da ring kekaming obispo, ring sablang apostol ning panalangin, at lalung-lalu na para karing kapagnasan ning kekaming Santo Papa, kaniting kasalukuyan a bulan, ya nasa. Sagradong Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Kalinis-linisan a pusu nang Maria, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Apostol Santiago, manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, sasamban da ka at pasalamatan, uli ning lugud at lingap a papakit mu king taung kekang lelangan. O mapaglunus a Ibpa, patawaran mu ring kasalanan mi. King balang panaun, liligtas me at kakabus ing kekaming balayan a mamaus at manalig king kekang lugud at lunus. Karing miyayaliwang sakuna, sakit, kaligaligan at panganib, balikdan mu kami at saupan ikaming kekang anak, daralan kasakitan, pauli na ning danup, albug, silab, ayun, bagyu at sakit. Ikabus mu ring bie mi, ring pamilya mi, ring bale mi at kabiayan mi kareting panganib. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi, kayabe ning Banal mung Espiritu. Amen. Jesus, Anak nang David, Banal a Espiritu, pasiknangan mu kami. Mariang Indu ning Kalinis-linisan, abayan mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuki. Kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia. Pablo and Reynalda Giao, Bless and Constantine Apimwar and family, Richard Yao and family, Yoli, Jesselyn, Jeffrey, Joshua Tayag, Rosario Gaza, Edgardo, Edwin, Renato and Roel Gaza, Edna Ocampo, Corazon Marucut, Marilu Abuda, Jed Alfonso, Jocelyn and Elmer Geroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Edwin and Cheryl Gaza, Lucia Flores, Whaley, Midel, Winston, Jenna, Ashley Macy, El Sunrise, Tony Mendoza, Tess Calma, Teddy, Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Angel and Ines Gozum, Ruel and Carmen Bautista, Medina and Polinta family, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Parik Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Eddie and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Dolly Manlutak, Jay and Chica Rayon, Jess and Mel Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lay, Nicole, Kyle Ocampo, Rodel and Jinky Manalak, Jay and Daisy Soriano, Michelle and Diane Marin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Manalak, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Bienvenido Sazon Jr., Bienvenido Sr., and Gloria Sazon, Ambrosio and Edna Manglalan, Doctora Lele Santiago and family, Noli Lagman, Harold Lagman and family, Melvin Lagman and family, Joy Gonzalez and family, Christopher Dungo and family, Emerito and Zenaida David, Emerzen and Ken May David, Erica Zamer David, Zane and Kevin Manabat, Marco and Zion Manabat, Patricia Yuzon Icoma, Yolanda Churukubo, Almario and Sikat family, Jill and Malu De Los Santos, De Los Santos sisters, Luis Manuel and Glenn Marie Ledresma, Jill Kevin and Martha Shelo De Los Santos, Luis Vianney and Bianca De Los Santos, Shane Torres and Nisha Mariel Rodriguez, Kenneth and Kirby Mendoza, Corazon Vincent and Jack Morales, Corazon and Suzette Fernando, Sol Yap and family, Rita Malig. Para king birthday nang Anet Santiago. Para king makapasubaling kayduanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Arlan Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Liza Pineda, Jacqueline Bautista, Minerva Concepcion, Cariza Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper and Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Betty Ong, James Benedict Layog, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Elisa, Conrado and Jenny Mariano, Carmelita, Maria Carmela, Maria Manuela Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Elisa and Jeline Mariano, Rico, Bessie and Chenchen Duenas, Chena Malari, Tita Gozum, Crisanto Santos, Joshua Angeles, Jay and Chica Rayon, Mark Jenner and Jeremy Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Mary Grace and Roy Datoy, JP and Juvie Sazon, Uji and Marie Chris Sazon, Allen and Manglal Ann, Rochelle Marie Chipe. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Francisco Hinco, Carmelita Manlutak, Monico Tungol, John Edward Mariano, Marites Sebastian, Ines Gozum, Norma Cuenco, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Terry Davis, Elizabeth and Ernie Enchanque, Ruming Ocampo, Jose Ocampo, Rosario Gilas, Chica Rayon, Stephen Martin Manlutak, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Josie Hinco, Lucia Flores, Rogelio Cunanan, Marieta, Zairil, Wela, John John, Raquel, Rayel, Joel, Edna, Roman, Doktora Aleni Araulo, Marcelino Lagman, Jane Lagman, Melissa Mariano, Ronel Ivan Salonga, Lorna Bituin. Para king kapayapan ding kaladua ra di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Gilbert, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato, Magbanua, Marceliano, Rebecca, Roel, Antonio, Rowena Cuevas, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia Among Osegiao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Jose Boy Bituin, Pedro, Leander, Orange. Elena, Julian Roque, Lydia Paule, Ernesto Alfonso, Roberto Wang, Jose Tantenco, Arnel Kasupanan, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Eutulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Jennifer Rapi, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Tim Mox, Oscar, Alistair, Sunrise, Julieta, Hope Carel, Joan, Clenad, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin, Mervin Dalugdugan, Tessita David, Castor, Auring Santiago, Erning Sevilla, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica, Eustaquio, Felicitas Roque, Catalino, Lydia Manlutak, Leonardo, Edgardo Manlutak, Crisanto Gosum, Zenon, Nick Arcilia, Rosalia Palacio, Mariano, Marcelina Turla, Salome Roque, Carlos Roque Senior, Teresita Dizon, Serapin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Jesus Soriano, Kay Esther, Dionisia, Emilio, Cornelia, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Senior, Teresita, Ruben Senior, Elena, Reynaldo, Saturnino, Yolanda, Ramses, Wilmar, Encarnacion, Bonifacia, Enaro, Maximo, Ramon, Tikang, Irene, Cecilio, Benedicto, Arsenia, Inco, Maria, Arsenia, Veronica Cruz, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Luz, Reino, Jose Flores, Ronnie, Ray, Mariano Turla, Chanel, Jade Muli, Clarita, Carlos, Jimmy, Pedro, Victoria, Rosendo, Maria Gasa, Antonio, Jesus, Joy, Jose Bustos Junior, Jose Vergara, Adriano, Laico, Juanito Maglalang, Federico Parico, Felicidad Parico, Feliciano Bautista, Antonio, Beatriz Bautista, Julian Pasencia Caranay, Marcial Felisa Simeon, Dante David, Tita Nixon, Jimmy Bitug, Virginia Felix Cuenco, Aurea Nestor Tiamco, Ricardo Bernardo Roberto, Agustin Diosdado, Melanio Eduardo, Elena Corazon Lucila, Ernesto David, Roberto Tito Lourdes, Bernardo David, Heidi Robinson, Eddie Gonzalez, Grason Kayanan, Mark Villa, Leonila Gonzalez, Jesus del Pilar, Guillermo Agustina Dolores, Daniel Yuson, Kiyoharo Ikoma, Victor Kisin Jr., Guillermo Roel, Nel David, Jose Apolonia, Mariano Escolastica, Jesus Emerenciana, Miguel Maria, Juliana, Among Damaso Inco, Claudia Corazon, Antonio Rosario, Wenceslao Domingo, Jesus Dolores, Joaquin Jr. and Sr., Juanita Cornelio Servicia, Hermogena Eddie Yap, Nestle Salvador, Martin Ocampo, Leonida Ocampo, Teresa Canlas, Rodalyn Romero, Dimas Ocampo, Danilo Amparo Bacani, Ricardo Bacani, Rodrigo Sudana, Teodoro Gervasio Regala, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Kapanyausan karing kakasal, i L.J. Cuson ning Santa Ines, kasal ya kang Maria Teresa Magtoto ning San Rafael, Guagua, keng September 7, 2024. Ing kasal da king San Antonio de Padua Parish, Lubao. Nung atin pung balung kasangkanan ban e mituluy deting kasal, pakisabi na mu pu king kura paroko o king parish priest. Salamat pu. yata keti. Magkulang la ring electric. Anti metung a familia, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pakamalan kung kakaluguran, makatipun ta pu ngening ka-20 Domingo ning karaniwan a panaun. King makapasubaling paralan, kekata lang ipanalangin reng sablang taung malapit kekatamu at malugud kekatamu. At aduan ku naman pu ing kekayung panalangin para king pakamalan tamung i Apung Greg, mesakit pu napun at makaospital pu ngeni. At anti mu rin para king kanakung apu, makaospital mu naman king parehu pung ospital. Aduan tamu king Ginu kaniting banal a misa, ing sablang grasya at pakalulung kailangan tamu, ban misadsad tamu karing kekatamung pagkapilitan at karing kekatamung tingwanan. At karetang dakal a penandit, e tamu meging tapat karing kekatamung tingwanan, e tamu meging mapibabata king kasakitan, anyawaran tamu ing sikanan ampon kapatawaran ning Ginu. Itamu ngan, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, pamana, dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanyawad ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung kayang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, kapilan man malugud a Ibpa, ing lingap mu lalagpus karing angganan ding lahi at bansa, miraras angga karing pusu ding sablang mabie. Mananu na sanang ding pader a bibili na ning makapaunang pamanatul pilatan mi, malasak lalalam nang alino ning makayatsyat mung gamat. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning Kabiasnan. Ing kabiasnan, menalakad yang bale na. Telakad no ring pitung asyas a batu para kaniti. Mekamate yang animal, singkapan na ing alak, sidya ne ing lamesa. Tiburan no ring keyang ipus a babai, ban iyayag da ing ibat karing mangatas nang lugal ning balen. Malaus na kayu, ikong taung kulang a balu, at karing taung mangmang, nganang mengamanu. Meko keni, kanan yu ing pamangan ku, at inuman yu ing alak a singkapan ku. Lakwan yu ring taung alang balu, at mie kayu. Tuntun kayu king dalan ning beluan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Takman yu man at akit yu, kayapan ning Ginu, kayapan ning Ginu, kayapan ning Ginu. Itamu ngan pu. Takman yu man at akit yu, kayapan ning Ginu, kayapan ning Ginu, kayapan ning Ginu. Takman yu man at akit yu, kayapan ning Ginu, kayapan ning Ginu, kayapan ning Ginu. Pasalamatan ke ing Ginu kapilan pa man. Labi ku e la tuknang pupuri keya. Ing Ginu yang pagmaragul ku, makiramdam kayu at tumula, ikong mayayalipus da. Takman yu man at akit yu, kayapan ning Ginu, kayapan ning Ginu, kayapan ning Ginu. Ikong taung pinili ning Ginu, pitakutan ya't igalang, at sabla yung kailangan, kekayung kamtan. Magkulang la at daranup ding leon, dapot detang king Ginu, magdulap e la magkulangan. Takman yu man at akit yu, kayapan ning Ginu, kayapan ning Ginu, kayapan ning Ginu. Meko keni kapara kung tau, Kanaku makiramdam kayu, ban takut at kagalangan king Ginu ituru ku kekayu. E wari makabang bie ing kekong pagnasan, at sablang kayapan ing buri yung kamtan? Takman yu man at akit yu, kayapan ning Ginu, kayapan ning Ginu, kayapan ning Ginu. Uli na niti, dila kekayu yang pigilan, at e kayu magsalitang kalaraman. Dewakan kekayu nang painggulutan, at ing mayap kekong daptan. Pagdulapan ing kayapan at pakikwanan. Takman yu man at akit yu, kayapan ning Ginu, kayapan ning Ginu, kayapan ning Ginu. Takman yu man at akit yu, kayapan ning Ginu, kayapan ning Ginu, kayapan ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Ingatan yung miyamasamas ing kekayung pamibiebie. Mibiebie kayung anting biasa at e anting mangmang. Mibiebie ya man king karokan ing yatu, ikayu sagipan ye. E kayu sa maging mangmang, pakibaluan yu nung nanu ing kaburian ning Ginu. E kayu maglasing, uling makasira mu iti kekayu. Nune pakikwanan yung mikatmuan kayu king Espiritu Santo. Ipasyag yu ing kekayung panamdam king kapamilatan da ring salmo at dalit a banal. King mabilug yung pusu, magkanta kayu at munye kapurian king Ginu. At parati ye sanang pasalamatan ing Dios a Ibpa tamu, pauli da ring sablang bage, king lagyu na ning Ginu tamung Jesucristo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing mangan king laman ku at minum king daya ku, manatili ya kanaku, at aku manatili ku keya, ngana ning Ginu. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing sabla, "Aku ing tinape mabie tinipa ibat banua. Ninuman ing mangan kaniting tinape, mie yang alang kapupusan. At ing tinape bie ku yapin ing laman ku, at ibie ke ban keta mie ya ing yatu." Migmula lang mitutua ring Judio, ngara king metung at metung, "Makananu nang aibie kekatamu ning taung iti ing laman na ba tamung kanan?" I Jesus mekibat ya, "Ing katutuan ing sasabian ku kekayu, nung e kayu mangan king laman ning Anak ning Tau at minum king keyang daya, e kayu makabie king kekong sarili. Ninuman pin ing mangan king kanakung laman at minum king kanakung daya, atin yang bie alang angga, at aku pasublian keng mie king tauling aldo. Pablasang ing laman ku tune yang pamangan, at ing daya ku tune yang inuman. Ninuman ing mangan king kanakung laman at minum king kanakung daya, mabibie ya kanaku, at aku mabibie ku keya. Nung makananung aku a tinubud na ning Ibpang mabie, mabibie ku king uli na, makanyan ya naman mie king uli ku ing ninuman mangan kanaku. Iti pin uli nita, ya ing tinape a tinipang ibat banua. E ne kalupa nitang tinape a pengan da ring kekayung pipumpunan, ngeni mengamate na la. Dapot ninuman ing mangan kaniting tinape, mie yang alang kapupusan." Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Karokyu lawe kaku. Nang gewa kung kasalanan kekayu? O yan, kasalanan yu yan. E ko memalbalbanga, anyang mako ya pung Jason. Mekaladwanan ya. O yan. Ala pa man kanung 9 days, meyadwa la. Atyu ku pu keni ban, just to give my short, pero e ku pangaku, parting words to you as your parochial vicar. Ready na kayu? Alang gagaga. Alang gagaga. Ing bie ku pu anting pari king milabasan a aduang banua, it has been very challenging because it has been in Betis. Yet it is very defining because it is with Betisenians. Meging masakit ya, uling Betis ya. Pero meging makabaldugan ya, at e ke akalingwan, uling abe ra kayung Betisenyo. Muna ku pung pasalamatan ding paring minantabe at akayantabe ku keni. Siyempre, kang Apung Dong king tiwala at lugud nang binye kanaku, kang Among Rao at kang Among Jason. Palakpakan tala pu rening paring akayantabe tamu. At siyempre, ngaku pin pu nandin, panalangin taya rin kaniti pung misa ing kekatamung pakamalan i Apung Greg, ing kanaku pung inspirasyun king lugud karing Betisenyo. Palakpakan taya pu i Among Greg. Sabian mu, albe ne ining homily ngeni, Tita Mata. Uli na pung Apung Greg, makapangaku ku pu ngeni a maski mako na ku Betis, lagayan da kayu keni king Betis. E da ko lakuan keti Betis. Pane kung magparamdam kekayu keni king Betis. It's only 2 years, but I feel I can already retire after this. Not because I'm tired, but because of overwhelming fulfillment and happiness. Maglapo lugud, maglapo lambis ibat kekayu. And I never realized that I can love this way. It is only in Betis that I have realized I can love this way. Dakal a dakal a salamat pu kekayu. Kabang bie kung pasalamatan king makuyad a panaun a meging kung Betisenyo at meging talasuyu ra ku reng Betisenyo. At palage ku pu yan mu naman ing sentru na ning bie tamu, lalu na ikaming pari. Kapasalamatan, Eukaristia. Ing Eukaristia, ing misa, E ya mu kabud daun, e ya mu sakripisyu. The primary meaning of the word Eucharist, the primary meaning of the Holy Mass is not offering, but thanksgiving. Ing buri nang sabian ning misa, pamipasalamat. Munang dili kapasalamatan ya ing misa bukud king nanumang kabaldugan at anyawaran mu. Lalapit tamu keni ban pasalamat. Kutang, para kaninu at para nanu ing pasalamatan tamu? Kapasalamatan kareng grasyang mibie, agyang e tamu mangaintulid. Kapasalamatan king kapagmulalan at kayapan a kayang gagawan para keka, e mu man aintindian at lubus isipan. At yan pu mismu ing sasabian na ning kekatamung ebanghelyu ngeni. Ulit-ulit tayang dimdam, atlu na pung Dominggung tuki-tuki, ya naman ing sasabian ning Ginu, "Aku ing tinape tinipa ibat banua, ninuman mangan king tinape ngeni, mikabie yang alang angga." At mibubulungan la ring Judio, makananu nang ipapakan kekatamu ing kayang laman? At ing kutang mu naman kekatamu, makananung keting banal a misa, ing tinape maging katawan neng Kristo? Aldo-aldo tamung arapan iting misteryo, pero e ku pu balu nung akutang ta na king sarili yu. At e ku pu migaganaka, agyang aku, agyang aldo-aldo ku pung midadaun king misa, kitang ku na rin king sarili ku, kabang tatalnan king tinape, tutu ba ining gagawan ku? Pero ngana ning metung a sinulat, i Eusebio ning Emesa, "To thee it ought," and I quote, "To thee it ought neither to be a novelty nor an impossibility that earthly and mortal things be changed into the substance of Christ." Simple ming buri nang sabian, ing ngana wari, e naman dapat makapagmulala ini. Bakit? Mayupaya ing Ginu. Agyu nang gawan ing sukat nang gawan. At katataulian nganang San Ambrosio, pakiramdaman. See, and I quote, "See how Christ's word changes nature's law as he wills. A man is not wont to be born save of man and woman. See, therefore, against the established law and order, a man is born of a virgin, and it is declared that a virgin begot beyond the order of nature. Why then do you look for nature's order in Christ's body, since the Lord Jesus was himself brought forth of a virgin beyond nature?" Nanu kanung sabi na? Aintindian ye pu ing sinabi na? Ali ke rin inyang binasa ke. Pero simple mu ing buri nang sabian. I Jesus pin mibait ya king metung a birhen. Bakit makapagmulala kekatamu i Jesus, malyari yang maging tinape? If by the Lord's command, God can change nothingness at agawa ne ing yatu, nanung makapagmulala ing e na agyung gawan king bie mu? If He can change at agyu nang biayan ding mete katawan, nanu pang e na agyung biayan king mete mung diwa? If He can feed the 5,000 with just two loaves and five fish, five loaves and two fish, He can feed all of us. Nung agyu nang baywan ing danum at gawan alak, nanu pang e na agyung baywan keti king yatu? Ing buri nang sabian, simple mu. Maniwala ka, at agyang pang e ka maniwala, babaywan ne ning Ginu ing bie mu. God changes your life and renews it, believe it or not. Nandin pu, atin pu menik keta king babo, gagagaya. Makamalutu ya, makanyan ya susulud. Sabi na kaku, kabang gagagaya, "Amang, e ra ku pu agyung lawan." E, kibat ku kaya, "Ta bakit, makakabaun ku, te mu ku lalawan," ngaku makanyan. Balu ku pu malungkut. Pero tandanan yu pu ini, ing Ginu yang gagawang kapagmulalan, aliwa ing pari. Ing Ginu yang gagawang pamagbayu king parokya, aliwa ing pari. Inya e yu sasabian, "O, ba't makanyan? Bayu na namang pari, balamu pamyalungan da katamu." Ali! O ini ing asabi ku kekayu, kaswerti yu, kapalad yu. King kilub ning anam a banua, mekayanam kong pari. Atin waring parokyang makanyan. Maswerti kayu, anam a banua, anam a pari ing kekayu. Ninu pang midinan makanyan? E uling e ko kalugud-lugud. Pero miririnan kayung dakal a pari at miririnan kayung e mu metung. Meging atlu la pa ring pari yu kanita, uling kaluguran na kayu ning Ginu. Maniwala ka man o ali. Masakit man pu ining pamikawani ngeni, balu ku pung atin yang mas masanting a planu at kayausan ning Apung Ginu, migit pa king kekatamung pamikilala at pamikaluguran. At siguru pin nya me ko kung pabulan, anyang migmisyun ku king aliwang lugal, ban misane na kayu at misane na ku. Ing bie na naman, ing bie naman pane yang pamagsane, at balu kung e ko magkasakit magsane luguran at palugud kang Among Josel at kang Among Red. Mag-aral na ku at bie estudyante ku pung pasibayu kanyan. Pero, o ini pu ing aduan kung panalangin kekayu. Agyang pang magbie estudyante na ku, e ku sana magbie baing tau. Pero, agyang e ku sana magbie baing tau, pane ku sanang mumuling bayung tau ibat king Ateneo. Ba, marakal pu malagu karin king Ateneo. At sana, ayari ke pu ining pamag-aral ku ngeni. Pangadi yu asadsad ke. At lalung lumalam at dagul ing kebaluan ku king kakung kasuyuan king pangapari. Panabilin ku pu kekayu, agyang naman e ku panabilin, balu kung gawan yu ini. Luguran ye i Among Josel at i Among Red. At paburen yung luguran da kayu ketang agyu rang ibie kekayu. Balu ku pung dakal malungkut king pamaglako mi, king pamaglako ngeni. Malungkut uling biglaan, atin pang mimua. At e ku pu ilingad at isalikut a mebigla ku naman. At e yu pu pamarokan nung malungkut kayu, kutang, yaku, kitnan yu ku nung kumusta ku. Gagaga kung gagaga, e yu ku man kitnan nung yaku malungkut ku. Nung malungkut kayu, aku masakit ing panamdaman ku. Pero ing sakit a panamdaman ku, e manibatan king pamagduda. E manibatan king e pamagtiwala king desisyun ning obispo at ning Apung Ginu. E manibatan king pamaghinayang ing sakit a panamdaman a ini. Balu ku at malino kanaku, manibatan ing sakit a ini king lugud a maglapu, ibat kaku para kekayu, at ibat kekayu para kanaku. Lugud ning Apung Ginu a pepakit nang atyu kekatamu. Lugud para karing kalulu, king iglesia, at para king Ginu. Pero king bie lugud naman, katataulian. Ngana ning metung a pari, kanita king Ateneo, king bie lugud, e naman kanu kukutang nung masakit ing gawan mu. Ing kukutang nung maulaga ing kailangan gawan mu. E naman kukutang nung masakit, ing kukutang nung maulaga. Potang balu mung masakit, pero balu mung maulaga at makabaldugan, malugud mung tangwanan, alang pamag-alinlangan. Aduan ku pu kekayu, ulit-ulitan ku pu ini buung patingapun. Ipanalangin yu la ring pari yu. E mu, pakiramdaman yu ini. Pray for your priests, not only to be for them, to be pleasing when you hear them and when you see them. Panalangin yu la, e mu ban maging magaling la potang arapan da kayu. Panalangin yu la, lalung-lalu na potang e la makayarap kekayu, potang e yu akakit, sana maging kalugud-lugud at mayap la pa murin. May they be pleasing, may we be pleasing to God, even when you don't see it, and most especially when you don't see us. Sana mayap ke pa muring pari, e mu potang akakit yu kami. Nune lalung-lalu na potang ing Apung Ginu namu ing manakit king gagawan mi at e mi gagawan. Pasibayu pu, dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Kaluguran da kayu. O, e ku ginaga. Talakad ta pu ngeni at ipasyag tamu ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Maria Birhen, linasa lalam nang payang Poncio Pilato, ipaku king krus, mete at mikutkut, inipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Aduan tamu king Dios ing kekatamung kayaduanan, lalung-lalu na para karing taung mangailangan. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing kayanakan a magsadya para king karelang mumunang pamakinabang, at para karetang e na makinabang, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karetang e malyaring makinabang, at para karing sabla, kakilala mi la man o ali, a kayagnan ming makinabang, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing papakinabang karing masakit, at para karetang ume nang tanggap king tauli rang pamakinabang king biatiku, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karetang maralas makinabang, at para karetang makinabang misan mu pa banua, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing makinabang a e makasadya para kaniti, at para karetang makinabang a e naman mipapakayap, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. O Dios a Ginu mi, aduan mi keka ing papanatilian mu kami king kekang kaingatan at kalingapan, ban parati mi yang maging kawangis ing kekang Anak ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Dios kapanayan, O Ginung Dios, Ibpa, magmula na kasabi. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios, Ibpa mi, tanggapan mu iting kekaming sakripisyu anting metung a banal a pamilibayan regalu, kapamilatan ning pamidaun mi king pigkalub mu kekami. Tanggapan mi ne man sana ing regalu ning kekang sarili. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kapamilatan ning keyang pangabait, mibait keng pasibayu, king keyang pamailasa mikabus ke king kasalanan, kapamilatan ning pamanyubli nang mebie, mibangun kami king bie alang angga, king pamagbalik na king kekang ligaya, lungub kami king kayarian mu banua. Uli nita, makiagum kami karing anghel at banal kabang daralit da ing alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, king panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, palukub mu la at pabanal deting ain king Espiritu mu ban para kekami malyari lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, pirasu ne't dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, dinwang ne ing kalis karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Datang ya pa, datang ya pa king kawakasan ning panaun. Datang ya pa, datang ya pa king kawakasan, king kawakasan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, ding sablang pari ampon diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria kapilan man Virgen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol at ding sablang banal a tinupad king malmung kaburian king kekaban ding panaun, apurian da ka sa at apaligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Kambe ning maragul a kapanaligan ampon lugud king Dios Ibpa tamu, atsu banua, maus tamu kaya ngeni kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristong Ginu at kapatad tamu. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok, king marok. Ikabus mu kami, O Ibpa, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati king mitimawa king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang ning Talapangabus ming Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. King masayang paralan idakit ta ngeni king balang metung ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Sana pa, ing katawan ampon daya ning Ginu tamung Jesucristo, ipagkalub ning belang kekatamu sa. Agnus Dei, Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios. Nyo Jesucristo, ing lupa ning lugud at pakalulu ning Ibpa. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapapalad tamu, ikatang mayayaus ban makirake king bie at misyun nang Kristo. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, kapamilatan niting sakramento, pakisanmetung mu kami kang Kristo, kapamilatan ning lalu ming pamakiwangis keya keti king yatu, apakiabutan mi naman sanang makirake king ligaya na karin banua, a nung nu ya mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu saguli ban pakiramdaman ing financial standing na pu ning kekatamu pung parokya, ibat pu king kekatamu pung Parish Finance Council. Magrasyang abak pu kekatamu ngan. O ini pu ing financial report for the month of July 2024. Total collections pu, 652,592 pesos. Total expenses pu, 415,840. Yapin pu ita ing king general fund. Atin pung excess amount of 236,751 to be shared 50-50 by the parish priest, 118,375, and the parish of 117,375. Ita pung king funds held in trust, total collections pu is 175,719 pesos. In total expenses pu, 169,072 pesos. O reni pu deng kekatamung cash in bank as of July 31, 2024. Keng pung general fund, atin tamung 2,849,857 pesos. Keng pung vocation, atin tamung 292,788. Keng pung BUB, 344,140 pesos. Keng pung cemetery, 172,290 pesos. O reni naman pu deng breakdown da reng kekatamung funds held in trust. Keng trust projects, 379,732. Media, 9,740. Special collections, 175,424. Confirmation, 76,200. Youth formation, 19,707. GK Chapel, 5,000. Catechesis, 76,722. Solidarity, 17,360. Tumba, 60,620. Plaka, 256,678. Scholarship, 43,212. Flowers, 6,000. Family boxes, 55,775. Store shares, 25,000. Dakal a dakal pung salamat keng patuloy yung pamagsuporta keng kekatamung parokya. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti mu rin. Iduku yu la ring buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. Ing Ginu turuanan na kayu sanang maging maganaka at makabuklat a palad. Ituru na sana kekayu ing suyuan ya anti nung makananu yang dapat misuyuan. Ituru na kayu sana ing mamie, e bibilangan ing kapalit. Ituru na kayu sanang lumaban, e indan ing sakit. Ituru na kayu sanang magobra, e manintun kapaynawan. At ituru na kayu sanang gumusal, e manayang kayablasan. Subali mu ing beluan, a daraptan yu ing banal nang kaburian. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung familia at pakamalan king bie, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan. Salamat king Dios. Dios magsaya.